Öksürük hangi duygusal mesajı verir? Öksürük, hıçkırık, hapşuruk, esneme, duygusal ve ruhsal birer uyarıcıdır aslında. Kimin yanında öksürüyorsun? Bir bak. Ne söylerken öksürüyorsun? Bir bak. Stresli ve aceleci olduğun zamanlarda öksürüğün artıyor mu? Hangi satırları okurken öksürüyorsun mesela? Ya da hangi sahneyi izlerken öksürük tutuyor seni? Çünkü sen de daha önce benzer bir durum yaşamış ve bilinçaltın şimdi seni uyarıyor olabilir. Bilinçli farkındalıklarımız olsun.